Por fin estamos reunidos nesta maravillosa tarde de verán galego, este grupo de afortunados, para asegurarnos de que Esteban lle dise a Marta. Mi amor, llegó nuestro día. Ahora mismo estarás guapísima, más si cabe. Y yo te estoy esperando junto a tu primo. No me hagas esperar mucho. O destino quixo que eles dous se xuntaran despois de unha decisión de última hora, o currículum de Marta acabou no hotel de Esteban. Hace 7 años, precisamente con mis padres, hicimos un viaje a Mallorca, donde Marta estaba de prácticas, para celebrar su cumpleaños. Allí ella me dijo que estaba empezando a conocer a alguien que era un compañero suyo del trabajo y que me lo presentaría en su fiesta de cumpleaños. En esa fiesta me fijé en un chico alto, moreno y al que todo el mundo miraba mientras bailaba una canción de Michael Jackson. Y dije, mi cuñado tiene que ser ese. Nos hablabas maravillas de Marta y recuerdo que te dije que era tu media naranja aún sin conocerla. Y el día que la conocimos te lo confirmé, sois tal para cual. No os podéis ni imaginar, y estoy segura de que hablo en nombre de todos los aquí presentes, lo que nos gusta veros juntos, con esa complicidad, cariño y confianza, con esa magia. Marta e Esteban unen hoxe as súas vidas comprometéndose aquí para sempre. Todos nós imos ser testemunhas desta unión coa vertedura destas areas. No bote de Marta hai area da praia de Laxe. E no bote de Esteban hai area da cala do hotel de Mallorca onde se coñeceron. Gracias por tu pasión. Gracias por atreverte. Gracias por Blanquet. Gracias por tener siempre la razón. Gracias por no apagar nunca la luz. Gracias por Galicia. Gracias por tus mañanas de humor. Gracias por tus prisas. En definitiva, gracias por tu amor. Amor es lo que siento cuando te miro a los ojos. Cogería ese ferry todas las veces que hiciese falta. Porque gracias a esto he conocido a la persona que no puede evitar sonreír cada vez que me mira. Por eso quiero vivir junto a ti todo lo que vendrá. Porque has hecho mi vida infinitamente mejor de lo que ya era. Te quiero.